Hoy vamos a abrir un nuevo slime. Como sabrán, ayer compré esta cajita, la cual en su interior trae 6 slimes diferentes. Les dije a ustedes que me dejaran en los comentarios qué slime abriríamos primero, y el más comentado fue el rosita. Así que acompáñame porque hoy vamos a destaparlo. La verdad es que quedé muy sorprendido. Este slime se ve increíble. Y vean nomás cómo suena. Obviamente teníamos que sacarlo de aquí. Esto la verdad es muy satisfactorio. Pero la verdad pasó algo. Y es que a este slime le doy un 4 de 10. Pero bueno, aún nos faltan 5 más. Y recuerden que ustedes me ayudarán a abrir el próximo slime. Comenta qué slime quieres que abra. Y el slime que tenga más like en los comentarios, ese será el que abriremos en el próximo video.